gari kevek atum choklim ma kali aputhak DTO katarlip. PMGSY scheme atovar kaselam pon atovar along longduk thok ponroi. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen Octave Mega Singing Competition trophy kangpu. Army pen Don Bosco College along cancer aputhak cheroktok amei kapado. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Anjali Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Arni niphai 29 arni kangsam, Diphu Manja atovar Assam Rifle First Gate adung along District Transport Officer ahin pen gari kevek abangphu bangphi atum kechoklim pensi gari kevek kalima kalangma aputhak MVI atum katarlip asai kedeng. DTO chehondun klum pen katarlipdun asai kedeng ahut gari ahumso pen danglok gari ahum kethe an tarlipdun. Laso ahut gariso pen gari kethe kevek atum kirim nangji aron heihui kirimre lapen kechoklim gari alo kavedet ajok adai chitu nanglo. MVI saikhi atum kapachini ateng ke pini arni kangsam porphai 6 an pangrumpet 30 sose agari nepdunsi adai endunlo. Laso angbong gariso mate dangni mate bike heihui aphan ke helmet kave lapen alo kechoklim kave anam sika 300 pen sika 500 an adai endunlo. Halapu dangphli atum aphan ke 3000 an atangka adai endunlo. 30 sose agari kenepdun pen pangrumpet pini 42,000 sose atangka MVI atum pangrum longlo. Gari kevek ahut dangphli atum seat belt, dangni atum helmet lapen kenangsot aron kirim pen methang okpran kacherangkhaji aphan anuttin abangphu abangphi atum aphan DTO Dipjyoti Karji pen kachiningri padopon pusi Diphu pen camera person Roshan Hanse pen Sarjip Kathar birta nangpale. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana atovar aban pen akimi kaselam pon along longduk kipi atovar ningkan ko-ansi dampo, contractor atum mathaponsi keme. West Karbi Anglong atok anu anta Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana mate PMGSY scheme pen tovar kasemar kedeng pon pachehonok anpin. Bonsitame tovar kimi ke-et lapen aban along black topping kaselam pon along ko-ansi contractor atum sai keklem keme kaheno ma rat atum kelangdun pen kachinidunsi ke-ong. West Karbi Anglong District kaparlo Sitolijan, Tokbi Rongphar lapen Terang arong pen Vomu atar kachetok atovarpi kepameji aphan non kedobom BJP asorkar pen kedeng PMGSY scheme kapachehonok along contractor koson kachomatha pen tong keklemlone. Metel mate harlong kangtang kapeklo nangji adim harlong kethu paklo rong pu rong amekar Terang asangho lapen Rongphar asangho bangso akam keklem pon along chokche pu akoi kipi. Labangso atovar black topping kaselam ponji aphan kedamtang Chiti 14, 2018 aningkansi foundation stone pangni ponlo. Lasi bangso atovar kapamesenji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen chelangdunsi kemeji pusi Dongkamukam pen Karbi Anglong Live along birta nangpale. Karbi Student Association ahin pen kapatirpi ponsi Octave Mega Singing Competition non malom Karbi Anglong angkangpi along audition enponbomlo. Bangso a-competition along kehai aphan kapanong Octave lun kelun kachepate along kehai anong-e trophy Arni niphai 28 arni kangsam porphai 7 malom KASA Indoor Stadium along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Lapuson kangpupon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang achor kacheteronpi Karbi Anglong Autonomous Council MAC Dorsing Ronghang, MAC Richard Tokbi, Octave kapatirpi abangphu KSA asongjapo Mirjeng Kro lapen ari sangho atum ta chetongdun. Indian Army Red Horns Division ahin pen patirpi ponsi Diphu Don Bosco College along pini pirthe adang World Blood Cancer Arni pen pachetongdunsi cancer aputhak cheroktok amei padopon. Bangso cancer aputhak cheroktok amei along lo kacharli osomar atum aphan than pachinipon, cancer akeso ke arta alam pupe, arta ke-ong lapen arta kejum along ta longpon thek pusi thanpon lapen bangso blood cancer kaprek kaprek do. Bangso ahut lo kacharli osomar atum kachinipon pameji aphan cancer akeso aputhak karjupon haihui ta pado. Bangso ahut cancer akeso kopuson pensi kechengma lapen koson pensi kachere nangjima bangso aputhak ta than pachinipon. Mei along lo kacharli osomar lapen thanbang atum kachetongdun aputhak Army ahin pen kachoro pajir. Pini Prime Time abirta abangke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.